fadie? Cuale? Bon, bon. Ti capìs, arbitro, sens'altro, però è la roba che bisogna vedere. Vuoi che ti faccia video check?